Nah, ya, waktuku biasa ana' lolo, biasa ka ipasusu. Iya, sisana pura nama bene, hui! Wenni-wenni na. Bene jandae, pura yelliang moto. Bene ana' darae, naleppoi oto. Iya, janda naleppoi. Sudah hari Kamis, masuk hari Jumat. Itu laki-laki. Awas. Contohnya aku, pernah mencintaimu. Masih adakah, adakah sedekah, adakah sedekah, adakah sedekah sisa cintanya di hati? Tidak semua laki-laki itu laki-laki. Awas. Contohnya aku, pernah mencintaimu. Tapi mengapa engkau masih ragu hari ini? Ada apa ini? Hari Selasa, besok sudah pasti masuk hari Rabu. Sudah Rabu, masih hari Kamis. Sudah hari Kamis, masuk hari Jumat. Sudah Jumat, masuk hari Sabtu. Hari Sabtu. Besok hari Minggu. Itulah tadi sebuah lagu yang saya nyanyikan selama satu minggu. Nggak bisa ditampoi. Jadi sebenarnya tiap nih kata tu beberapa lagu saya ciptakan, termasuk lagu yang diproduksi oleh Pak Dedi Entertainment yang ada di YouTube. Tapi engka ba dua laguku de' nengka welongi. Pak, ya, ku teppu judulna, ma de' mana si penonton wenni, teppu judulna ko daerah, apa sana, Lancirang. Apa, ma de' mana penontonnya, Pak, judulna Nanre Api Bolata. Ambo'ku tellu benena, beneku tellu ambo'na. Siddi janda maka bello, siddi ana' dara. Pangngebbuang jandae, pura yelliang moto. Bene ana' darae, naleppoi oto. Iya, janda naleppoi. Bolehni lasa ulukku, malasa manenni ro ulukku. Yase yawana kenna maneng lasa, nataro beneku, nataro beneku. Bene jandae, mettanina janda. Bene ana' darae, macawe toni janda. Uhui. Bene jandae, melo menre Makka. Bene ana' darae, monroi ko Makka. Bene jandae, macca mannasu. Bene ana' darae, tommo mannasu. Kalau bahas-bahas tentang bene, itu erat kaitannya buat idi orang ini, karena sempurnanya laki-laki itu ketika dia sudah memiliki istri. Ya. Dan kebetulan mega kallolo, ampe-ampe kumana silessureng, ero de'pa nabbene, ni sappo, Pak. Mega makkukue kallolo. Saya pernah penelitian di kampus saya, ternyata mega kallolo mitau mabbene, nasaba nasakko purani mabbene, masigaki matoa, itu salah. Purani walam, ternyata ko puraki mabbene, Pak, Bu, itu masiga matoa, madallimi lisu pede malolo. Iya, buktina, wettunna gare ana' lolo ka, biasa ka tene ko kasoro e. Sisenna pura na mabbene. Iya, maderri na kateme-teme. Iya. Kona ko katime-time ka diusap dia mulai katama-tama tona. Ini pelajaran orang dewasa, anak kecil tidak boleh, ya. Bukti yang kedua, betulna gare, ya, waktu ku biasa na lolo, biasa ka ipasusu. Iya, sisana pura nama bene, hui. Wenni-wenni na. Iya. Jadi itu manfaat kita beristri cepat supaya tidak malolo ki, iya. Masa bisa-bisa. Apa ya, amure ku madari tadi karena maga-maga mau ya tantaku naseng. Onro toana na tantamu na pada meni komanda ka golla-golla Pak Gempung. Itu siapa tuh?